Hazaku Baruch, Yarkoya. Este es el sonido del shofar que nos invita a la guerra. ¿Qué guerra? La guerra que habla la para allá la semana cuando salgas enemigos y a Kadosh Baruj Hu te los dé en tu mano. Que te eche la miljama a lo ibeja y veas a una mujer linda cuando tomes cautivos y la vas a querer llevar a tu casa. Entonces, si la vas a querer, vas a tener que tomarla como esposa. Y tiene varios consejos y varias órdenes que hacer con ella. Pero estas primeras palabras de la Torah cuando salgas a la guerra sobre tu enemigo tienen muchas implicancias. Explica el Admor Zaken y así traen los otros rebes a continuación. Lo que dice el Zohar. El Zohar dice que la guerra de la persona es el momento de la plegaria. Cuando quiere conectarse a Kadosh Baruj Hu con todo su corazón, unirse a él y derramar su corazón, el momento en que el alma divina quiere estar a solas con Hashem, entonces viene el alma animal, viene el cuerpo y empieza a molestar, empieza a buscar motivos para meterse en el asunto con sus necesidades físicas y sus deseos materiales. Desde que le dice, mejor anda a comer, mejor anda a ver una película, mejor anda a tu casa a descansar, a dormir, estás cansado, tenés que trabajar, apurate que se hace tarde, no llegas al colegio. Todas esas cosas que vienen a la mente cuando uno está haciendo algo importante. Y a veces también se disfraza de tzadik, el Yetzer Hara. Es un viejo zorro. Y te dice, diste tzedakah hoy. En medio de la Shemona Esrek, el momento sublime que no te puedes mover y no puedes hacer nada, solamente hablar con Dios. Saludaste a tu esposa antes de irte. Te fijaste que tus hijos tengan todo para ir al colegio. Diste tzedakah suficiente. Estudiaste Torah. Y también está el Yetzer Hara Tzadik, pero un poco polaní. Y te dice, escúchame, hasta ahora mira la vida que tuviste. ¿Vos pensás que Kadosh Baruj Hu te va a escuchar con todo lo que tenés en tu alma? ¿Pensás que todos los pecados que tenés cargando te van a dejar elevarte con las alas del amor y del temor a Kadosh Baruj Hu? No pierdas el tiempo, ocupate de algo más productivo, anda a trabajar, hace plata, anda de vacaciones. Todas esas cosas y muchas más, cada uno tiene su propio Yetzer Hara, aparecen en el momento de la plegaria. Y el Kadosh Baruj Hu nos dice en la Torah que cuando salgas a la guerra sobre tu enemigo, tenés que saber que cuando salís a la guerra, Kadosh Baruj Hu pelea por vos. Y él ya te dio el poder de estar sobre tu enemigo. Ya lo venciste. Simplemente tenés que darte cuenta de eso. Y cuando dice cuando salgas a la guerra, hay una traducción de Onkelos al arameo que dice que eso es la batalla, slota. La plegaria, esa batalla, tiene que ser hecha con espada y con arco, como la bendición que le dio Yosef a su hijo, como le dio Jacob a su hijo Yosef, que él conquistó al Emorí y lo venció con su arco, con su espada y su arco. Y en arameo traduce Onkelos, mi plegaria y mi pedido. Ese es las verdaderas armas que tiene el judío para vencer.
la plegaria, decir Teilim en vez de Tilim. En hebreo Teilim son los salmos y Tilim son los cohetes. Cuando hablan cohetes, decir salmos es más poderoso que cientos de aviones, como pasó en la guerra del Golfo, y el Rebbe dijo que este es el lugar más seguro. Y todos los cohetes caían en el mar, o como ahora, que explotan en el aire, o caen, dan vuelta y que caen sobre sus propios hijos. Y el pedido, hay que pedirle a Shem que tengamos un año bueno y dulce, que seamos todos inscriptos en el libro de la vida para un año de Mashiach, un año de redención, de Torah para todas las naciones, y que eso sea ya mismo en este momento. Y entonces el alma animal va a colaborar, el cuerpo va a decir, está bien, me venciste, voy con vos, me conviene ir con vos. Y las cáscaras de la oscuridad se disipan con un poquito de luz y se dulcifican con un poco de miel. Bendiciones a la tierra de Israel para un año bueno y dulce, que te haga Fatima Tová, Leyana Tová, Metuká.